Утӑ уйӑхӗн 7-10-мӗшӗсенче Ҫӗрпӳре анлӑ Тихвин ярмӑркки иртет. Пандеми пӗтнӗ хыҫҫӑн хулара пӗрремӗш хут ӑна хӑнӑхнӑ форматпа йӗркелеҫҫӗ. Уявӑн чи кӑсӑклӑ кунӗсем утӑ уйӑхӗн 8-9-мӗшӗсенче пуласса шантараҫҫӗ. Ярмӑркка хӗрарӑм мӑнастирӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ лапамра иртет. Уяв утӑ уйӑхӗн 7-мӗшӗнче 17 сехетре савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлать. Утӑ уйӑхӗн 10-мӗшӗнче ӑна 11 сехетре пӗтӗмлетсе хупӗҫ. Ура хушса ташлас килет-и е вӑйӑ картине тухасшӑн, купӑсҫӑсен тупӑшӑвне хутшӑнас килет-и е чуччу ярӑнасшӑн, ярмӑркка программи анлӑ. Фестиваль-конкурс, юрӑ коллективӗсем, купӑс калакансем, чӑваш эстрада артисчӗсем, рок-музыкантсем халӑха хавхалантарӗҫ. Паллах, каҫсерен дискотекӑсем иртеҫҫӗ, фейерверксем яраҫҫӗ. Спорт программине те хатӗрленӗ. Ача-пӑча футболӗ, самбо, бокс, пляж волейболӗ, мотокросс, каратэ, хутӑш кӗрешӳсем, шахмат-шашка вӑййисем. Нумай енпе ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетсе парнеллӗ пулма пулать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Дюкина.